Nikiaritaki sii kimasai ang iyamita iyiook intipati au kiyami intipati. Majokito taa nanu iltung'anak miyama mau nkulie tipati, mee ilo rorei aata tene kake ore ororei laata tenikiyam duo entipat nikiata basi irorie inkera kimasai irorie inkera kimasai amu etagolo taa ninye lelo enkiyama mindimu atang'adie iltung'anak ajoki mikiyama enkae tipat kake ati medolta duo iloyieu tiatua ina tipat enye. Naa enkalo matuan pookin taa ele lerorei amu ore toontoyie ejito ntoyie irmuran lormaasai kumok inji eyieu neyamisho enkiyama e kikoloni naa inji endeshai enkitok amu orgarri bofu. Nji endeshai mihori ming'eng'ai mihori mamlaka yoyote jipelekeshai nemekure eyieu ntoyie naisumate enkiamait nepelekeshai iltung'anak ore nejia etejoito enda baat ontoyie. Ore enda baat ormurran ejito sinche irmurran leitu eyamisho mokure eyamayu kuna toyie amu inoto demand sapuk naleng ata eyieu intokitin kumok naleng.